sankira DPP wonsogolere koma tili ndi mphamvu yowunika chifukwa mtsogoleri si wa DPP okhayayi azakhala mtsogoleri wa dziko la Malawi wa aliyense so asatseke pakamwa kuti ife tisalankhule za mtsogoleri wa DPP zikutikhuza chifukwa munthuyo azakhala mtsogoleri wa dziko sikuti azakhala mtsogoleri wa DPP dziko lino ngakhale wina yeyo sikuti azayendesa anthu a DPP okhayayi unless ngati wowo ali ndi plan ya mtundu wina kuti akawina anthu amene angazamvere amene angazayendese ndi a DPP okha ife azatitamangisa kuti tipite ku Mozambique ngatipite kuti koma so long as munthu azakhala mtsogoleri wa dziko lonse lino we have a right kumpanga scrutinize so atupere sanda lakwe tingompempha kuti apitirize kulankhula anzacheso nawonso azilankhula kama sikwana mati kung'alula kwa nthawi imene kuti kulankhula kodi nthawi yomwe Mutharika mwayilandira bwanji nkhani imene sindinadabwa sindinadabwa koma kuti chimene chitandisangalatsa ndi chakuti pa Chingerezi mwina ndikhoza kupanga describe zimene zachitika dzulo kodeti kuti it is the orchestra of truth is now rising. Takati kunena pano kuti Professor Peter Mutharika, former president of the Republic of Malawi, akula. Takhaso tikunena kuti chisankho chimene anapanga iweni choti ineyo sindimaso ndipo pa nthawi yake tidzasankha anachulaso chaka nkati chaka chathachi nthawi imeneyo tidzasankha munthu woyenerera kuti an economist atenge chani atenge chipani chapita nacho kutsogolo mawu amene wankayankhulira ku nyumba kwawo kenaka panadzapezekano kuti maganizo aja asinthidwaso. That was the genesis of ulendo chinali chiyambi chimenecho cha ulendo umene tayamba kuyenda pano pawo umene tafika nawo lero kuti anthu ena monga honorable Atupele Muluzi ayamba kunena kuti yes timawalemekeza koma ndi zimene ifeyo tinayamba kunena kalekale ndipo chifukwa choyankhula chilungamo chimenecho tavala chitonzo tanyozedwa kaya kutani panopo tingothokoza kuti mwina Atupele atilandire chitonzo chimenecho koma takhala tikunena ndithu kuti akuluakulu and you see pamene padakhota nyani njira ndi number 1 posintha chiganizo kuti ndidanena kuti sindiyima koma ndiyimanso akundipempha anthu akundipempha pamene panakhota nkhani ndipati pamene pachi kenaka they were given another chance or they gave themselves another anadzipatsa mwayi wina opita ku convention ndi kukasankha atsogoleri amene akuafuna mogwirizana ndi constitution yawo atakasankhaso kumene kuja kenaka adasankhaso kuti asavomere kapena asalemekeze zimene zakasankhidwa zakachitika kuti convention kokuja chifukwa atangochokanso kumene kuja anayambanso kusakatula zofuna za anthu zija basi kuzisokoneza uyu kunchotsapo kumwikapa iwe takuchotsa iwe ukakhale uko iwe upite uko iwe utani cholinga kunali kufuna kuti apange maintain position imene Atupele wayamba kuyikamba lero iyi koma ife dayamba kuyikamba kalekale kuchoka pamene paja amatawa akatere please tamverani kwa anzanu awa nda former president munthu uyu wakula ndi mmene ntchito ya kampeni imayendera nkovuta kuti Professor Peter Mutharika athamange apange misonkhano ngati mmene zimayenera kukhalira akuluakulu tawapatsani mpata apume anyamatano mulipo mmene mukhoza kusankhana nkupeza wina wake oti akutsogolereni chifukwa cha kusafuna kumva maganizo anthu kumene koko
chifukwa chakusafuna kulemekeza malamulo awo omwe a constitution yawo zidapezeka kuti mpaka na anthu ena adayamba kuthothokamo mchipani muja ena kuita kwathamangitsa achina Nankhumwa achina ndani achina Grezeda kwathamangitsa onse tiyeni chokani anthu akuti ambiri wamukayang'anitsitsa ndi amene ali ndi institutional memory amene ali ndi mbiri ya chipani cha DPP. Chipani cha DPP chinambitsidwa ndi malemu Professor Bingu Mutharika atathawanso UDF omwe chiyambi chake chimene mwandimvetsetse ndiye mwina atupere waunguza bwinobwino koma sanafike kwa atupere ndimafuna nditanthauzire zimene ndafotokoza pachapaziya kuti kawiri munthu mukadzipangira malamulo inuyo nkumasankha osamveranso malamulo amene munadzipatsa inu nomwe mapiro ake amakhala chaos chimakhala chipwirikiti ndikupatsani chitsanzo timamangira khola ng'ombe kuti masana zituluke zikadye madzulo zidzalowe muti pamakhala zinthu zingapo chitetezo komanso zikhale ndi malo opumula bwino komanso umwini uja uzioneka kuti ziweto zindizanga ziweto zinzauji mwandimvetsetse ndiye ng'ombe zija kuti zikati zatuluka usiku ndichamamva kuti ina yakajiwa ina yakatani paliponse pamakhala malamulo ake mdziko mmakhala malamulo mchalichi mmakhala malamulo mnyumba mmene mmakhala malamulo ngati samvera mwana kaya ndi mkhristu kaya ndi nzika ya dziko osamvera malamulo ndi mujamamva kuti awo amangidwa mwandimvetsetse so malamulo mukakhala kuti mwazipangira malamulo kaya ndi organization yanu kaya mpantchito simukwatsata mapeto ake chimakhala chipwirikiti mapeto ake makhala ngozi so izi zindafotokoza apa zikutanthauza kuti gwero la mavuto awawa amene anthu ena ayamba kuwaona kuma kujoina orchestra kuti awapume ndi chisankho chimene anapanga kuti asamalemekeze malamulo ndiye muona kuti ngakhala ali mboma zimene zonse anali nazonso kuti samafuna kulemekeza malamulo ena aliwonse zichamaona akatere basi umamva kuti kukwabedwa D0 akatere iyayi fetereza wasowa akatere 5 chakuti billion yasowa akatere kusafuna kulemekeza malamulo kuyesera kwa kuti makosana tadekani kaye ndizichaso mpaka na mapeto ake posafuna so kumva kumweko adakaba mpaka na umakabera chisankho choda anthu amafotokoza maganizo awo iwo ulatenga kuma kafufura zimene zije kuti zimene mavota inuzo zopanda pake ife zimene ufuna ife DPP ndiziti ndizi mapeto ake tenteka pangeniso chisankho zinthu zara zasokonekera so muona kuti kakhalidwe kosafuna kulemekeza malamuloka alinako kali mu DNA ya DPP ndafotokoza kuyambira ku convention kwawo atayo convention mpaka na time anali mboma pano ndi iziso nkhani ya kusalemekeza malamulo mapeto ake zinthu zimathayonchi koma pomalizira mufana nene kuti atupere ona batupere muluzi zatengera nyengo kuti azindikire kuti galo simumpisa kummero galo simuthothola lilimi la galo ni manjayo ali moyo bamba atupere muluzi chisankho chapitacho anali nimero wa Mutharika ndamene anazungulira dziko lino bamba atupere muluzi kupanga kampeni kuti Professor Peter Mutharika kale mtsogoleri wa dziko lino anakhala uko pa mpikisano running mate koma kumbuyo ngati pali munthu amene mdziko munomo angakufotokozereni bwino ululu umene chipani cha DPP chidawamvetsa ndi olemekezeka former president Dr. Bakiri Muluzi zimene zinaonekera Dr. Bakiri Muluzi atapanga kampeni dziko lonse kupangira kampeni Professor Bingu Mutharika kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino pansi pa chipani cha UDF
ndi zinthu zimene olozita kuchitikirani inuyo omverani wina aliyense paika simungathe kupa pachingereza amati kupanga comprehend simungamvetsetse so muona kuti chipongwe chimene chicha mungachiunika voto ndakazifuna kumalawi kuno zinthu zikachitika timangozi yang'anere komano zimene zimapanga define munthu kapena chikhalidwe cha mtundu wa anthu kapena kaganizidwe ka mtundu wa anthu ndi zinthu zikuluzikulu ngati zimene zichazo koma unfortunately tsoka lake amalawi silitha kuziunikira kuti komatu awa mukumbuka adapanga chipongwe akuti adapanga chipongwe akuti awara adapanga chipongwe akuti awara adapha anthu muno awara adatere awatu amaba mafuta atwawo koma gwero lake zonse zija ndi chani chiyambi cha chipani cha Democratic Progressive Party adapanga chipongwe choopsa chipani cha DPP cha UDF kungowina nthawi yomwe unyamuka kukwera ndege ulendo kulilongo inu kodi anzangana kamuli kuti khale pansi tapanga kampeni tapambana basi osaoneka kenaka chibuchubu chopopandekha ndipwetsa ndikuti umene kujano ululucho wayamba kutani UDF wayamba kwawawa ulumene kuti koma zatengera zaka zambiri kuti azindikire kuti njoka saweta mwandimvetsa kaya njoka saweta ng'ona nditu kapena mkango ndi mkango kafisi ndi fisi ulo munati mwamveka chikumba cha ndi fisi basi mwandimvetsetse so tithokoze kuti bambo atupere muluzi azindikira kuti ayi bambo anga adapunthwa ineso nkudzapunthwa pomwepo aule ndono sindipunthwaso azindikira bambo atupere muluzi ndipo tithokoze kuti pang'ono ndi pang'ono osankha kuyankhula chilungamo akuchulukirabe kuti Professor Peter Mutharika ndi munthu wa ulemu wake. Professor Peter Mutharika anakhala ku president wa dziko lino. Professor Peter Mutharika ndi zoonanso kuti akula ndipo tiwena kualemekeza apumule adzipereka malangizo kwa ana amene afuna kutsogolera dziko lino so mwambere. Steve, nkhani ndimene amvula anadutsa mbali ina ambeka samba adutsa mbali inaso iweyo ulowera pati ndiyambira kumene nalo amvula anena kuti Mutharika APM amati omunyadira right zaka tsopano ndi 87 ine ndimachepetsa chifukwa ndimaona ngati 86 itsopano ngati kuti 87 ndiye mutenge 100 muchotsere 87 ndoti kwangutsala tu 13 years 13 shy of a century. Now imagine zaka 100 sipano angutsala zaka 13 kuti akuti kufika ku 100 eko ndiye tikufuna kuti ameniyo life expectancy ya umalayo kuno anaidusa kalikale ndiye fe tikufuna titinga amene uja kuti apikisane nawo pa udindo wa president akakhale mtsogoleri. Ndingokubwezani mbuyo pang'ono ngati mumakumbukira mundiuza adanena izi ndani alamu pumani mwakula padatuluka mawu amenewo alamu pumani mwakula first lady anthawi imeneyo iziko kwambiri nyumba moto yes ndikuti DPP in house alamu pumani mwakula. Pakati hapo kudadzatuluka clip ina amene achanda ndi malume anga ndikwaziwa akula apume mukumbukira clip imene babo masangwi amasangwi kodi anatuluka kuti poya anachoka kuti anali mu DPP momwe asanapite kumene kuja ku UTM anthu amene akunena zimene ziwa akuchokera kumweko ku DPP kuja sayawada mchachaso anchachaso anazayankhula ngati zomwezo lero tikuti atupere muluzi abwera ndawa kutiuza kunena kuti yayi tiye ndisire anyamata ukapanda mano samaswa phale yelekerani ana atani kodi akazinge ndiye ndiizi lero atupere muluzi abwera mmene tamvera muja kuti adayenda chisankho cha bera chija from Nsanje to Chitipa Mutharika ali ndoti mwina zaka ndoti 80 chakutibe atakhala analiba achukulire chaka dakwanitsa kuenda konseko
amuluza tupere muluza na mada aenda kuthamanga kuti mpaka na 1.7 billion votes 1.7 million. imene chakuti ituluke ndikuti adathamanga kwambiri pa ground ndi akulu amenewa abwera lero ndikutiuza nokuti iyayi awa akadapuma amuthalika apume. So zikungosonyeza kungophera mphongo kunena kuti zimene zakhala zikunenedwa kunena kuti iyayi tatiyeni ndithu tipereke mpata kwa amene akhoza kukwanitsa kuti atengere dziko lino patsogolo, amene akadali ndi nyonga. Sitikufuna zonena kuti munthu zapeze kuti uli pa udindo koma pese kuti mwina ukusinza ndiye anyamata kumbuyo ndikupeza kuti alowerera amba kupangapo zawo sizikhala bwino zimenezo. Chimenecho chimene amalawi ambiri sakufunanso kuti atadzaziona. Ndithu ndiye apa ndithu tingoyamika kuti atupere muluzi abwera afotokoza ndithu maganizo awo andi nzovuta mene nena kuti mutati mutengere mene ikuendera history. Ndizovuta kuti utsutse munthu neno kuti izi zindi zabodza. Mwina wazi wabwino fana club akhala running mate yawo ena ondalamu awo ena ana limodzi kuchipani kuendesa limodzi zipani akutha kuona ndithu bwino ndikumadziwa kuti ife panopa tisabwerere kumbuyo. Tiyeni dziko lizipita chitsogolo. Nawo kuti dziko lipita chitsogolo timafunika anthu tidziona zina. Ndithu ndiye amalawi nkhani ndimeneyo. Si ife tikunena pano chinakasima zikamatuka pa Timvetse wana wati akunena ndanyamata wa chipongwe koma si zimenezo yayi. So pano izozo eni yake ma politicians ali battlefield yo ndamina kunena kuti yayi nthawi yakwana perekani mpata anyamata nawonso avine mu ground. Ndilegere pamenepo mwina imene itseke wamuna pamaperekoni kwene 1 minute niwana kuti ndingani zambiri komabe amvula mwina mwitseka bwanji ngani imene ineyo anena kale ampeka sambo kuti ikhale 1 minute ungatitheke ineyo ndikunena kuti atupere sana lakwe andi sana name so chachikulu sana name chimene atupere wankula ndi zona ndizona so kunena kuti ntchito ya president ndi ntchito ya ziko running the country 920 million people not just members of the party kumene ukuchokera iweyo candidate ya so ife pano ndithu on behalf of anthu ena ali entitled ndithu kuwakumbutsa Malawi kuti are you prepared to go through the same ordeal imene mnadusa mu 2014 kuzafika 2019 professor anatuluka katatu kapanga campaign. The entire campaign anatuluka 3 times only. That time he was 5 years younger. Today we understand which matara kari kuvakasha kwina ndikwina siti kuziwa poti nangasi there's a veil of secrecy in the name of security. Panazapanga banki azafuna azatuluke kamutsi koka and apparently kuti adzakonitsa mwina afuna zakubwera panjamba kungokulankhula or boda makoda kulankhula kupeja house mwina za ezalankhula kwa aita at times ndazoti yake kuti bwerani kuno muzandi lankhule ine ndi pange campaign kwa Malawi. So that will be a road deal for Malawians. Ndikuwanamiza because Malawi akufuna president azungulire dziko lino anene zimene afuna achite zimene afuna zachite or zimene achite. So ndizoona kuti amtalika kula abale anga ena ku DPP please musakare mu denial. You know ndi chinthu choopsa kwambiri kumakhala ndina kukhala mu denial kusavomereza kuti zona ndi izi inuyo kumaganiza kuti zona zili kwina kwache zabisika kusediko urumunguzibisa. That is not fair. No, don't be in denial. Accept that if we have made a mistake or we've made serious mistakes and basically we have got to live with this mistake, there's still time. Because there's still time for you to make amends. It gives you time because opeza muntu wina mulinawo nditu anthu abwino akani na name 10 or so good people amene ukani as mind as bump alipo abwino
amene ena kujia kuti ai maso ndi makandidate amene kuti ndi capacity ulendo wa Msaka ndi capacity ulendo wa George Chaponda ndi capacity ulendo wa Ben Pili ndi capacity mai Matanga ndi capacity because alizo ndi school yokwanira anthu ambiri ulendo wa Gadama Dr. Gadama kaya ndanda nalipo anthu amene angakwanise ntchitoyo and all they need is goodwill from you achikulirewo kunena kuti ine ndasankha uyu I am anointing this person to carry the flag yathu kunena zimene ankulapo achimwenewa za 2004 ndizoonene nali mbale yako yonena kuti anadijesa njobo inavutika kwambiri inavutika people protested omunamba bwanja mvula personally. Look, there are people I mean anavo kweteke kwambiri and I'm one of the people. You felt bad. Number one. You felt pain. Because ine ndi maziwa kuti every week amatruso 1.5 million. Every week. Pasaka paramura amene anali special assistant wa Malemu Bingu. Kuti iwowa Malemu Bingu akapangire campaign. Ndizoona ine amruza anachituma ine. I was the strategist as well as the director of stage. Kuti ndizikapozisa Bingu kurankura public speaking because this person ndimapita kuchoka BCA kupita kwa ITG kumena makao. Yes. Ndino amene munkaphunzitsa America kwenkwa. Yes, even the first speech, the document yoyamba ndinalemba ndine because I knew he was not able to communicate. April 24 May, he was not able to communicate. So, because I'm in my union, and then we said, let's create a document. Let this document speak for us. Anybody? There are people, I mean, I person, when do I Friday jump? Or when do I Friday jump? I came in Istanbul. I which call Central. Bagas. Who produced their own money? Zoti ndremo sisi na tsaka campaign kuti abatandezire zoti zikave. That people I also produced my own money kuti tandezire with the hope kuti zindu zende bwino. Then another and from that particular time the UDF has never been the same. Lives and futures za anthu ambira UDF zinata because these people campaigned and sponsored a winning candidate, and they never had time to celebrate. And when because of the same, and I'm Marina, Ureno Chan would not have died today. It pains you when Enoch wants to glorify his dad. When Bambache died because there's a problem. Dumbuleman died not because these people, but the grief. There's so many individuals that went through difficult times. And Rabida and Mavuto, what they have not recovered. We all have not recovered. Our children are now in school abroad. I mean, not just Chito, and there's so many people, and Iron, and my inspector general, not just Chito, and I am a commander, and that be I can give you names. And just because of that selfishness. And the Kulena could sponsor a winning candidate. This winning candidate, Wakut Tawani, 1 year down the road, forms his own part and he abandons you. Amruzi, he would have died a rich man. Nothing. I'm saying this was Moses alive. You can ask him. What is many doing about Ndunama or a Bereban, a bank producer statement. But Bear was a young boy, yes. But I'm saying, you can ask Friday, he's still alive. He will tell you. You can ask Makande, he's still alive. You can ask Brown. I didn't want to worry more. You can ask Oradi Musa. Morad Musa is the one who went with Big. You can ask them. Could go to the bunch. I didn't this another deputy secretary general Moridi. You can ask them. We don't know who the people are alive. But this should, I mean, because of that just one simple decision that I made, the party is finished. So,
zinazopweteka zimatipweteka sinaiwale atatola kwambiri ndamvetsesa fana mana 1 minute chandiyo che ampeka samuyankhulaso 1 minute chabwino chinthu china chimene anayankhula atupere muluzi chimene ndigwira mtima kwambiri nchakuti anativomerezanso zimene makamba pano kuti chaka chino kulibe kuberekesako kulibe tipex anakulisa ntchito mama chaka chino tipex kulibe statement imene khati kukamba pano kwa nthawi yayitali mmene timalimbana ndi disinformation ya smart party akuluakulu kachinthu akukapaka matope anthuka kameneka ndeka kamene katateteze ufulu wanu wovota takhala tikunena zimenezo pano ona batupere muluzi ativomereza dzulo kuti chaka chino kulibe kuvota una umene DPP malowera nkumaka sokoneza chisankho nkumaka fufuta zimene anthu maufulu wawo kudzera ku ufulu wawo kunena kuti ine ndikufuna uyu ndi uyu iwo aja nkufufuta zonsezija nkumatipangira ifeyo zofuna zawo kuti zikhale zathu una umene uja ulendo uno watsekedwa chimene atsekera ndi kamashini kamene kacha ka device kamene kacha amati electoral management device kamene kaja kamene atsekera ndipo kutseka kwake amalawi nkosavuta kutseka kwake chidindo chimumakaika chicha chala chicha chifukwa chala cha inechi ndi cha wina aliyense pa dziko lapansi pano nchosiyana chizindikiro chimenecho ndi chimene atsekera pamene pacha chifukwa maumboniwo alipo zisankho zonse tapanga kumbuyo kumutati mukafuse simukazipeza zotsatira zake amati tikangomaliza akangolumbilitsana ngati akunena mvula anadandaula atanathawa ataononga ndalama chati basi kwaze kutanthauza kuti nkhani za njomba izi nkhani za njomba kumati ife amalawi tulowera iwo akulowera zidayambira mpa UDF ndipo alisi ankadabwa kuti ino UDF ndi DPP akuizana mwaji si awa janawa ana atupere suja kodi anthu asadapanga chipongobombo kake UDF lero is almost on the ground chifukwa chani anathawa anawasiya kuwapanga chipongwe literally ndi chinthu chinanso chimene chimandidawisa nchakuti mu 2014 munthu wina amene adaona chipongwe chachikulu ndi DPP anayima Joyce Banda sindikumvetsa lero kuti agwirizana bwanji kapena mwina adafotokozerana kuti dakubera ni chonchi time minute nde awa pipi adakulu anabera chisankho iwona liku oh 2014 former president Joyce Banda analengeza kuti tipangeso ine sindima nawo kuma tipangeso chisankho china ilo pala chisankho chimene polengeza pake malemu Justice Mbendera analiya chichi ndiye kumadabwa kuti anthu awa khangati akumakambirana kapena adapepesana kuti tidakubera ni chonchi ndeniyo mutati muone kuchoka nthawi imene DPP inapanga chipongwe UDF kudzafika lerolo step iliyonse imene ayenda amapanga chipongwe zawo kwaponda kwatani nkhani zake zogwirizana ndi kuba choncho 2014 anakubera ndi chisankho ndikuti 2005 ndiye anachoka atawina 2005 anatsompholawa kwapusitsa wonse kwathawa mvula basi mvwereketa ndazi za machula paja mvwereketa mvula basi nakatigwira mtengo wache wesera kukwambira naye osateka anathawa anapita chipongwe mabishop usiwo icho muno mkaratero ya mabishop ana ibo wangirikani wina kezo ndamoyiwa mukona tsopano America bana mukaona zimene zinachitika 2005 kunali kuba chipani cha DPP chinabera mphamvu za boma chipani cha UDF UDF mpaka na pano kumalizika achoka paja aenda uyu Madam Joyce Banda Lwamboma
anakamuvunguzula samoja nzima chokunjesa pamene paja kuba kukha kumakalumbirisana usiku zakuba zokhazoka kucheka pamene paja 2019 tipange bwanji akagule Timvetse ndiye matraki chonchi kumwaza dziko lonse la Malawi. Timvetse ndi wachani chisampho anthu amangovota bwinobwino basi kufufuta zakuba zokhazoka. Muona kuti palipo konse tikamati ndi ukhuluko ukhaokha. Ulendo uno ndikuona ngati akumana naye nzawo. Ulendo uno akumana naye nzawo sayankhula, satukwana munthu, sanyoza munthu, koma iye amangono okay amabera apo eti ino tatenga ni chiguli mwitseka. Akupanga izo tatenga ni mwika. Munthawi yawawa malubi na maphedwa izi zitesi takozani. Ndiye ndimangofuna ndene kuti program ino imanina dizoona ifana mborivomereza 1 minute yet. 1 minute yet. Steve, tiyitseke nkamini. Chabwino, sindijeda poso chikhala matafali akatanga kuti yankwana nguo muleke natani kuti avale basitu nkhanyeke ndimene kunoti uthenga utsopano ufike ngati amakayikira ku DPP ko amaona ngati kuti aiwe na akungoyenena akamanena mwina anenera majera mphoto kuti ayi candidate yo amene akufuna kumuchita field wakula apa ndiye aganize zolimba. Onse ajada choka mwanja wa ankhumwa amene akabambe ali uko ena ndiye anatuluka mmene nkhanya yake dali imene kuti tsopano perekani mpata kwa amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuyitsa chipani chipatsogolo. Koma zimene zija ukhanga kuti sizidafune kumveredwa ndiye lero ndi izi zamba kutulukira poyera. It was a long time coming. This was a long time coming. Kunena kwa atupere wabwera apa. Izi ndithu amene ananena dzana lomwe padzana pomwe. Chifukwa kuti mbera nena muchoti adayenda limodzi kampeni yonse ija nkomadzafika ngati paliro choncho. Adaziona ndithu nkudzigwira ndiye chifaka akubwera kunena lero kuti ayi akuluakulu uku kuti sapite konso yayi. Tisabwezere dziko la Malawi mbuyo tatiye tipite chitsogolo. Ndithudi Imeneyi tiyetseke utsogolo kizapitira. Tipite kungani yathu yotsatira nkhani imeneyi lerolo munayikamba mongodutsa koma lerolo ndi tsiku lomwe dziko la Malawi likukumbukira ufulu wa anthu omwe ali ndi khungu la chi albino. Imeneyi inali nkhani yovuta kwambiri mbuyomo. Tiyambe ndi Amvula mwina tsiku limene lilo ndilofunika kwambiri motani. Tsiku limene ndilofunika kwambiri lachita tsogolo abwera so siku chaka cha masankho kuti kwasala 3 months ewoto bwanji amasankho so ndikumbutsa because ndi nthawi imene malubino amaphedwa zinali zoopsa kwambiri and zinali zoopsa kwambiri mwina tikamadzera nkhula timakanga tikutsinjirira koma mwina tiwerenge anthu amene anaphedwa ngati malubino ndangati anthu amene anamangidwaso ngakhale mapriest ena azembe ena kuzungulira because ku court pali judgment ya Mai Dorothy Nyakaunda amene ananena kuti akomandwa mamuzanawa ena akuluakulu ena nati mapresident ayo amene ino DPP pedzanipo chitanipo kanthu mwayi mena kudacha kwera ngopemphera ananguti izi siyeni zimene zitayeni zikuenda tonse koma ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti lero tikumbuke malubino amene anali endangered species amene pakati pafuna aziyenda ndi mabelo amene timafuna kuti azimangiridwa manyumba zikhala moyo yawo isakhale ngati ya normal angokhala anthu amene under house arrest asakhaso kuti mwina akuyenda kuti angayende ngati ma citizens so koma during this period yachakwerayi these people are normal now ndi anthu kuti alimene wina aliyense amakhalira. I don't think kuti takhalapo yes the very few cases koma pano we are able to see malubino akuyima ngati ma MP ali in parliament
akupanga nawo moyo wina ndi zina zimene anthu amapanga. They are doing business like anybody else. Akukhala mioyo imene ingakhale yabwinobwino. Ena ndapolisi amene. Ena ndapolisi kumene panopo siku lalero tikukumbukira koma kwa ine chachikulu kwambiri ndiona kuti iwo Marubino alankhule ku mtundu wa Malawi avomereze kuti under these 5 years ya Chakwera they have lived in peace and they should be worried kuti ngati ena amene amasoesa mtendere they are still gunning for leadership kuchiza chitike ndi chani chikwa amene akudziwa kumene kuli msika wa Marubino ndiwo wa DPP zimachitika kwambiri period yawo ndiye akudziwa they know where kuti Marubino amapero zimeenda bwanji because there was very little effort made kuti mwina zinthu zilekedwe so ndiye kuti zikhala za ngozi so kukumbukira kwa lero ndi kukumbukira kwa lero komanso kufuna kuti iwowo anzathu a chikungu cha Marubino akumbukire the kind of problem imene amadusamo pa period yawo ya moyo and apange compare period imene ja ndi period imene akhala under President Chakwera and it is up to them to take a decision or to make a decision or to sensitize Malawians kuti koma takhala bwino and the period iyi takhala bwino tikhale ndi nkhawa ngati zina zingabwerere mbuyo chiko mavuto timapezaje mwina kuzobwereraso kupita mbuyo so mwina nkhani ya Marubino tingonena tingwapempherera tosefe tialimbikise and kuti they are able even to hold a peaceful demonstration nthawi imene yosamata ngati kutuluka makomo awo it was not easy kuti pano they are able to mobilize themselves ndikagube pansewu ndiye kuti nje ndi ufulu umene chakuguba pansewu ndi ufulu from being endangered pano muli ndi ufulu so mwina akumbukire so zimene mwina amene amaisara kwambiri ndi anzanga mpeka sambo are very passionate inezo ndi passionate koma mwina ndikudziwa pang'ono anzanga wapitirize akupatsirani kale kuona kuti boma lachita mokwanira ndithu kuti ufulu wawo ukhale utetezedwa umwe wawo ukhale utetezedwa nkhani imene imandikhudza monga akambira mvula chifukwa ndi chakuti mmodzi mwa anthu amene anaphedwa nthawi imeneja anali m'bale wanga palibe nkovuta kuti munthu umvetsetse ululu umene umabwera ndi zinthu ngati zimene zicha ndinali ndisanaganizepo kuti munthu akhoza kulimba mtima kudula khosi la munthu mzake ndinali ndisanaganizepo kuti munthu akhoza kulimba mtima kutenga dzikwanje nkumatema ngati akutema mbuzi ndidali zisanaendeko mutu mwangamo kuti munthu wa moyo akhoza kulimba mtima kuyotsa ziwalo zobisika za munthu mzake sindinaganizeko chibadwire changa kuti ndale zimene anthu amatha kupanga ndi nzeru zokha ndi maganizo okha maphunziro okha nkuona kuti apa bwanji nditera ndikatera apa ndikuti munawo ndaposa awa ndi ndale zimene zozo mpaka pano pasindimvetsa kuti kodi mano kapena maso kapena ziwalo zobisika za munthu zingakhudzane bwanji ndi ndale ndi zinthu zomvetsa chisoni ndimaganizira kwambiri anthu amene analoza abale awo mwanjira imeneja kuti kodi ankadutsa mu nthawi yotani ndimakumbukira kalata imene inandikhetsa misonzi ndi imene anthu akhungu la Chalubino analemba kupempha boma kuti asamuke mdziko muno kuti mwina apemphe asylum kumaiko ena kuti ifeyo kunoko tivomere kuti takanika kukhala nzika za dziko lino takanika kuvomerezedwa ngati anthu
mdziko munomo kwa zimene zija kunali ngati kuyimitsa moyo wa munthu kuti inuyo simukuyeneranso kukhala anthu simukuyeneranso kupanga exist mwa njira iliyonse pa dziko lapansi pano. Muganizire mwana oti sanasankhe kuti abadwe ndi khungu la chialubino. Mumuganizire kuti usiku wagona ndi mayi ake akumva chikondi cha mayi ake Eunice Nkhonjera nkukapezeka kuti usiku wabedwa kumimba kwa mayi ake nkukapezeka mmawa kukucha nkumakapezeka kuti mwana uja amudula khosi, mwana uja amudula manja, mwana uja amukyotsa mano amukyotsa maso. Mutaganizira ali mwana wanu. Inuyo amayi onse mdziko muno mutaganizira kuti mwanyamula mwana mwagona ndi mwana mmawa nkupezeka kuti mwana uja palibe nkukampeza ali kudambo wadulidwa khosi wadulidwa ziwalo kutenga ndithu anthu mpeni kumadula munthu zawo. Zimenezi zidachitika mdziko muno kwa zaka zopitirira ziwiri ngati zisitatu. Boma usapereka yankho lililonse. Kodi inuyo mukadamva bwanji akadakhala kuti ndi mwana wanu? Timatha kusemphana pa zoyankhula ndi zokonda koma pa nkhani iyi Malawi aliyense amayenera kuganiza mozama. Ndipo nkhani ya kuphedwa kwa malubino ndi chitsanzo chimodzi chakulephera kupanga ziganizo zoyenera. Ndikupatseni chitsanzo. Ngati pali chinthu china chimene Amalawi akhala kudandaula kwa nthawi yayitali kunali kuzimazima kwa magetsi. Koma Dr. Chakwera anathana nazo zimenezo. Nkhani tikuyikamba pano payi lero ndi nkhani ya ndi mbiri yakale. Mwandipetsetsera? Kungolowa Dr. Chakwera 2020 lero nkhani yomadulana makosi kumaphana chifukwa chati mwasiyana khungu ali ndi khungu loyera kusiyana because albinism is kumangokhala kuti munthu uja anabadwa ndi pa Chingereza amati color pigment yochepa. Color pigment yochepa. Kuti uzioneka kuti ndi wakuda chonchi ngati mene ndili ine wakuda chonchimo. Mwandipetsetsera? Kala imene makhala kuti chimene chimapangisa kuti khungu liwoneke chonchi iwaja anabadwa koma ndi anthu ngati ife tomwe. Ndi chifukwa lero mukaona kuti ena ndi apolisi, ena pano ndi manesi, ena pano ndi aphungu, ena pano ndi mafumu m'madera a midzimu. Kutanthauza kuti ubongo chilichonse zimakhala zabwinobwino. Ndiye amvula anayankhula kuti izizi tsiku limene labwera nthawi yabwino nthawi yoti tikupitanso ku chisankho. Zimene zithandize kukumbutsa anthu kuti kodi chimene chidatipangitsa kuti tisiyane nawo anthu amene aja tilowere mbali chinali chani. Chimodzi mwa izo chinali chimene chichi. Ndipo ndimakumbukira chinthu chimene sichichoka mmutu mwangamo kwa nthawi yayitali. Ndi Bambo Bon Kalindo. Bambo Bon Kalindo adapanga zionetsero ku Blantyre atavala kakabudula kakang'ono ena amati kabombasa ena amati boxer. Koma kuvala boxer ako kudali kuti anthu atayiloleretsa kuti yayayaya musatero koma cholinga chawo ankafuna akaende bwinobwino. Kutanthauza kuti zinthuzo zidafika poyipa. Mwandipetsetsera? Zidafika poyipa. Koma ngati mmodzi amene ndinakhudzidwa personally ndimafuna nditadziwa kuti kodi mwini nsika wa mafupa achalubira nali ndani. Chifukwa kuchokera 2020 kufika lero malubiro anasiya kuphedwa. 2020 ndi imene anthu amene aja adachotsedwa mboma. Kuchoka nthawi imeneyo kufika lero ichi chindi chilungamo. Ndimafunitsitsa nditadziwa ndipo mtima wanga udzakhala pansi za nkhani ya m'bale wanga amene anaphedwa moopsa momvetsa chisoni. Mtima wanga udzakhala pansi ndikadzadziwa kuti chimene chinayambitsa mchitidwe wa usatana umene uja kodi mafupa amene aja amapita kuti. Fa pali mafunso akuluakulu. Ndi mafunso akuluakulu amene mwina anthu amene watera wapeza nkuwafunsa
kuti kodi mumamva bwanji, kodi munachira kuchokera ku trauma imene ija. Mwina alipo ena, mwina azing'ono wawo kanda azikulu wawo anthu amene anaphedwa aja, kanda azibambo awo ndi azimayi awo, maganizidwe awo pa Chingereza amati permanently damaged minds, emotionally damaged, kuti mpaka na adzafa ndi trauma imene ijayo. Timaona anthu akachita ngozi amapatsidwa compensation, timaona anthu akatana amapatsidwa compensation, koma anthu amene aja adafunika kuwabweretsa pamodzi wonse ndi kuwayankhula ndithu muwachiza pa Chingereza amati psychological therapy, kwaphunzitsa kuti ayi zimene zikhululukani. Wonse aja amene abale awo anaphedwa mwa nkhanza chonchija anafunika kuwayika pamodzi. Manifestation timaona anthu amene anali ku migodi akupepesedwa, anthu amene ndimafuna ndipemphe President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, bring together, tikudziwa kuti mwamangira manyumba, tikudziwa kuti mwabweretsera mtendere, tikudziwa kuti mwachotsera chiopsezo chimene anacho adziphedwa, tikudziwa kuti lero akuyenda bwinobwino, koma pempho langa lomaliza kwa President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, bring all those amene anavutika ndi abale awo, kuona nkhope ndi matupi abale awo atadulidwa nkutemedwa mdziko munomo. Bring them together, and ngati mungakwanitse pepesani m'malo mwa Malawi kwa anthu amenewa, ndipo muonetsetse ngati mungathe, Your Excellency, amenewa mwapepese mwapadera, chifukwa adadutsa mu zinthu zoopsa kwambiri. pamene ngakhale pabwino ulekera zikomwambiri. Steve, 1 minute tiri kumapeto kwenu kwa anthu ichabwino. Ndizokhumudwitsa zomvetsa chisoni kunena kuti mpaka na tsiku ngati la lero tidayamba tsopano matayi tikhale tsiku lapadera la maalbino lokumbukira anzathu akhungu la albino, chifukwa kuyambira nkale msukulu zimene timaphunzira ma primary school timangodzikhalira palibenso toti kaya wa albino kaya chani, timangodzisewera ngati mwina ana kumakhalira limodzi m'midzimu, koma zimene zidasinthira zinthu ayi mafupa albino iyayi, koma anthu ayamba kuwasakasaka ayi zosakhala bwino, zosayenda ndithu. Umafika kuti ayi mpaka nakukhala ndi tsiku loti ayita akumbukira anthu amene wawo. Nzofunika kuti ngati anthu tidzidzifunsa kwambiri kuti kodi chimene tidachita cholakwika nchiyani, umunthu uja tidawutayira pati kuti zidzifika pamenepa kuti no anzathuwa mpaka nayambe kusowa mtendere mu society. Moyo kanga tino kuti no basi moyo uja kupeza kuti moyo wayamba kulimba. Tikayang'ana tikasakatula United Nations Declaration on Human Rights, kabuku kamene kajimuka kayang'ana article number 1 imachita guarantee kunena kuti right to life ya munthu wina aliyense, osasiyana so kuti kaya munthu kaya ndi wotani, kaya ngwakhungu lotani, kaya umatani, kaya uli mchire machanji, koma as long as iwe ndiwe munthu wabadwa, you have a right to life. Palibe wina kuti akhale ndi danga loti achotse moyo. So siziminali bwino kupani zidafika pa chamwezo kuti ayi anthu mpaka nakudulidwa makosi, ayi anthu koma ziwalo chiyani, zosayenda. Ndithu ndiye pamene tikukumbukira tsiku la World Albinism Day, ndi nthawi yotinso ngati Amalawi ngati anthu tikhale tikudzifunsa kumaunika kuti kwenikweni pamene tidataya zonse tidazisokoneza pati, ndithu tiyang'ane kwambiri pamenepo. Ndithudi Steve Dagalira, ndathokoza kuti unabwera program imeneyi. zikomo kwambiri. Ambeka Sambo sindikupasaniso mpata. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kuti apa mumayigwira nthawi tinakusowani sabata yatha, zili bwino kuti lero mulipo. Zikomo kwambiri. Amvula, ndathokoza kuti munabweranso program imeneyi ya Timvetse. Zikomo. Tikatere ndikuthokozeniso nonse mumatitsatira pa MPC TV komanso MPC Radio 1. Dzina langa Blessings Icheleuka, mwakoma nonse. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira, chimwambo chija cha zokonda amayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwa
Mai Macheza 2025 ilipa. Iran has retaliated with its own strikes. Israel claims Iran fired more than 370 missiles, with 30 making impact. Israeli media reports 4 people have been killed in missile attacks near Tel Aviv through Monday. We hope also the Iranian regime will collapse, and then we won't have to be scary about the atomic bombs. Iranian media says the country's Revolutionary Guards have told people in Tel Aviv to evacuate. A senior official reportedly said Iran is prepared for a full-scale war. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says he has not ruled out killing Iran's supreme leader. He spoke with the U.S. news outlet ABC News Monday. He said a potential assassination wouldn't escalate the conflict, it would end it. Speaking at the G7 summit in Canada,